Туох бура бу маны буоллаҕына тимири тимиргэ сыһыараргар ити нууччалыы эттэххэ кузнечная сварка диэн бар. Ол онно маны кутаҥҥын туох үөскэтэҕин. Короче, халгын киирбэтин диэн маннык тимири һуулаан кэбиһэр хах курдук ууллар. Салгын киирбэт буолла умайыы тахсыбат, умайыы тахсыбатаҕына окалина үөскээбэт, оччоҕуна тимир тимиргэ сыстар. А, былыр бу аныгы бураа буолла. Былыр буоллаҕына ити кумаҕынан, онон-манан тэбээлэрэ. Ити дьоппуоннарын көрдөххө туора бадараан курдугунан иин хайыллар дии. Туой курдугунан. Атылаһан, Дьокуускайга атыланар куоракка. Бу химия эбитэ дуу, туох свойствотын билбэппин, а так ууллуннаҕына истиэкэлэ курдук буолаалар. Бу бүттэ. Бу кып-кыраны куппутум. Маннык элбээн таҕыстым туйум. Үллэн тахсар булар. Үллэн тахсар Болгуоҕа кутуохпут. Атын биллэн турар били кэм уларыйар, аныгы кэм буолар, инньэ гынан былаана, туттар мал-сал, туттар тэрил, ону таһынан маннык ол бараас албастар биир киирэн иһэллэр буоллаҕа дибит. Оннук ба. Аныгы кэмҥэ Холобура бу маннык былыргылар атын материалы туһанар эбит буоллахпытына, бу буоллахтарына билигин уже бу антуустар эһиги. Аа, табура диэни готовайы бэлэми атыылаһан ыламмыт туттабыт. Кини ордуга диэн туохха хатарый холобура? Ордуга диэн то бу ыппыраасыйын буллар. Онно хайдаа мин ол урукку былыргы ньыманнан туттан сыһыаран көрбөтөҕүм. Барыта уже биһи маннык бэлэмҥэ бурааҕа үөрэммит дьоннор буоллахпыт дии. Ол иһин тэҥниир кыаҕым суох. Баар былыргы ньыма өссө үчүгэй буолуо тутта үөрэннэххэ. Ото оннугу боруобалаан ыла боруобалаан көрөр баҕа санаа курдук эдэр Бары боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын аһа. Ити холобура Кумаҕынан дииллэр, ити чыбыыда кумаҕа бассар дииллэр сорохтор. Аа, кумах буолна манна. Аа, то бу оһоххо аныгыта диэн бу электрическэй поддув эрэ бу күөрпүт. Уонна то үксэ барыта былыргыга олоҕуран буллаа дии. Инньэ курдук. Билигин оһохпутун оттуохпут уонна бу болгуолар бааллар. Бу балартан биирдэстэрин ыламмыт эллиэхпит. Ол аата буоллаҕына биһи биир ньыгыл тимир оҥоро сатыахпыт. Бу болгону эн бэйэн эмиэ уһааран ылаҕын буоллаа да? Аа, итиннэ тиэргэним таһыгар оһохтоохпун. Онно ити уолаттары буолан мустаммыт, хайыыбыт, уһаарабыт. Оттон хантан ылаҕытый материалгытын? Урудаабытын, тааспытын буллаҕына туох Ахталдьаан биэрэгэ диэн өрүс өрүскэ баар Бүлүү өрүһүгэр. Онтон баран хомуйан аҕалабыт. Зато процеһа кэпсээтэххинэ элбэх, уһун үлэлииргэ өссө уһун. Э, курдук. Маннык тимир ылыаххар диэри. Ол өрүс тааһын хомуйааһыҥҥыттан хааланар бу. Бу оһох турар, уһаарар оһохпут турар. Бу дьиэм таһыгар. Ол уһаарар оһохпутугар бу бэлэм уже урудааларбыт ыталлар. Уордьуктаммыт. Бу буоллаҕына өрүстэн хайдах кэлбиттэриттэн сыталлар. Уонна бу уордьуктаммыт диэн маны буоллаҕына туох кута уот оттон баран онно бырааттаах эбит. Оччоҕуна буоллаҕына бастаан ити буоллаҕына магнитка сыстыбат, онтон уматтаххына магнитка сыста сылдьар буолар. Уже туора оннук процесс барар. Эп онтон буллаҕына онно бу оһохпут инньэ диэн ботто. Бу манан болгуобутун хостуубут. Уһааран баран бу алдьатан, алдьатан бул арыйан баран. Тимирбитин. Оччоҕуна бастаан бүтэй буолар да мантыка. Бастаан уһаарарбытыгар бүтэй турара. Хаалан оҥорон кэбиһэбит. Үрдүгэр манан толору чох хаалаан баран урудаабытын дэлби индиритэбит. Уонна манна кута-кута сонно олоробут көрө-көрө. Чэ, хэттэ ыйын ортотунан хэттэ ыйын курдук чаас буолааччы үлэтэ. То чисто уһаарааһына. Ата бэлэмнээһинэн элбэх булла. Оһоххун өрөмүөннээһиниҥ, урудаа бэлэмнээһиниҥ, чох бэлэмнээһиниҥ. Бу манык сыбах оҥороҕут да? Тугунан сыбыгытый? Туой, кумахтаах туой, онно бу от, от эбэбит. Эбэм боруобалаабыппыт били туох курдук арматура оруолунан ньурба. Маннык хайыыр сиҥнэ турбатын диэби курдук. Син тутустун бэйэ-бэйэтиттэн тутуһа дьэрин курдук. Кимниин оҥорбуккунуй холобура бу оһоҕу? Оо, маны элбэх буолан оҥорбута. Аты бу оһоххутун оҥороргутугар ханнык ньыманан туһаммыккытый? Ким сүбэлээбитэй? Хайдах оҥоһуллубутуй? То бу оһохтор то былыр-былыргаттан маннык быһыылаахтар ба. Ити урут то мантнааҕар кыра да буолаллар. Ошол ынырык улахаттар да бааллар. Ата бу орто оһох диэн буолара буолуо. Ону дьэ былыргы тугунан билигин то маннык огнеупорнай кирпииччэлэринэн иин ба. Так ити хантан да кинигэттэн иин буолбакка үөрэтэр убайдардаах ин буоллахпыт дии. Олор үөрэтэллэр маннык буолар диэн. Ол убайдары кытта хас туһаарыыга сылдьыбытым, оттон бэйэбит самостоятельно диэбит уһаарабыт. Хаста уһаардыгытый? Диэн ааҕан ааҕабыт дуу эбэтэр хас эрэ сыллаахтан диэн буолар дуу? Оо, хаста уһаарбытым эбитэ буоллар. Аахпатаҕым а. Наһаа элбэх буотах буо дьиҥинэн. Үөһээ Бүлүүгэ эмиэ чап уустарыгар баран, табаарыстарбытыгар баран уһаарааччыбыт. Бүлүүгэ ити ыһыахтыыр сиргэ Хомустаахха уһаарааччыбыт. Ньукулай Степановка баран уһаарааччыбыт. Уйбаан Тумус ыйан кэрдэн биэрэринэн эмиэ элбэх уһаарыыга сылдьыбыт. Ити Уйбаан үксүн үөрэттээди барытын. Бэйэҥ толкуйдуугун, дьону да истэҕин. Холобура, бастаан оҥорон баран бастакы уһаарыҥ иһин биир хайда эрэ экспериментальнай оһос буолар. Онтон болгуоҕун хостуугун, болгуоҥ быһыыта маннык ый курдук буолбут дуу эбэтэр иһит курдук буолбут дуу эбэтэр отой үчүгэй буолбут дуу диэн ону сорҕону сорҕо диэн ити кэннигэр поддувтаах маннык халгын киирэр туга баар. Ол онтуойун балаһыанньата сыыһа турбут дуу эбэтэр хайдах турбут дуу диэн үрдэтиэхпин наада дуу, намтатыахпын наада дуу диэҥҥин хайыыгын чэ. Токуйдуу. Оһоҕум иһэ улахан буолбут дуу, кыра буолбут дуу, үрдүк буолбут дуу, намыһах буолбут дуу диэн курдук. Уопутуран уопутуран били көннөрөн көннөрөн холобура били нэмин билэн турдаҕа дии да? Аа, да ким билэр, отой Билигин ким даҕаны уһаарыыны той баһылаатым диирэ биллибэт буолуо мин санаабар. Тоҕо диэтэххинэ, биһи манна уонча киилэни курдук ылар буоллахпытына, былыр ити Үөһээ Бүлүүгэ чап уустарыгар тиийэ сылдьан көрдөххүнэ маннык балтараалыы сүүстүү киилэлээх, 104 хас эрэ киилэлээх болгуолар бааллар. Ону хайдах уһаарбыттарын ким да билбэт, билигин ол рекорду ким даҕаны кыайа илик диэбит курдук. Оннук курдук. Сэрии кэмигэр ити уһаара сылдьыбыттар. Ол кэнниттэн билбэтим, онтон хас эрэ период тохтуу сырыттаҕа дии. Умнуллан хаалбыт. Онто ити хаҥаттан ити убайдарбыт бу кэлин эрдэ бу тиһин кэлин үөрэтэннэр хайааннар маннык эбит диэннэр тон эксперимент бээ оҥороннор провал бээ ааһаннар иһин бир хайаатахтара ди оту биһиэхэ үөрэттэхтэрэ ди биһиэ то бэлэмҥэ диэби курдук. Буоллаҕына батыйа ити болгуоттан уһаарыллан бу манна ити оһоххо оҥоһуллубут тимиртэн Хаха тимирэ диибит. Болгуону хаха тимирэ диэн ааттыыбыт. Бу бэйэбит Бүлүү тимириттэн. Бу аҕыйах это бу бээһэ бээһэ охсуллан бүппүтэ. Бүтэһик охсуллуутун, онтон уже аалыллан иһин бу уктана олорор бүгүн. Ото бу баайа олорорум диэн, эрийэ олорорум диэн ото бэйэм билиһэн аабар туохпа хайыта барбатын диэн. Маны өссө ыламмын дэлби килиэйинэн маннык бу кэнниттэн биһэбин, хатарабын. Оччоҕуна бу маһа буллаҕына хайыта барбатын диэн бөҕөргөтөбүн. Ата батыйаны бэҕэһээ охсуллан бүппүтэ диэн алата Батыйа улахан улахана да бэт ата ити молокка ыйын охсор буолан иһин хас күн охсубуппутуй манна табаарыспын ыҥыран хас күн үлээппит үс күн үлээппитэ үс күнү быһа диэби курдук а так көннөрү боростуой тимиртэн охсор буоллаха чааспа бу аха хирин тимирэ буолан Аа, тати көрдүгүт ити охсо сылдьар туохпун болгуону хайдаҕа итигини маннык пористай бади Ону барытын бэйэ-бэйэтигэр сыһыаран маннык биир тимир оҥорон таһаарыаххын наада. Ити кирдээх иһин баҕайы, кир-хаах иһигэр дьэ чох сылдьар, шалаак бөҕөтө сылдьар. Ону барытын ыган бэйэ-бэйэтигэр сыһыарыаххын наада ититэн түөллээн маннык курдук тахсар чох. Ата итиннэ үлэлэтиэхпит бүгүн. Это билигин. Оһоххун бэйэн оҥостубутун да? Аха. Оһоххун хайдах оҥостубуккунуй? Ким эрэ сүбэтинэн дуу, бэйэҕэр хайдах табыгастааҕынан дуу? Оһоҕу бэйэм толкуйдаабытым. Онно убайбын кытта оҥорбуппут. Эмиэ манна убайбын кытта үлэлээччибит. Оо, дуйураднай. Эмиэ уһанар аа. Томская Хэмэн диэн эмиэ. Эмиэ биир аттаахпыт аа. Бу оһох туһунан кэпсии буоллаххына, бу оһох универсальнай. Холобура, икки да кыһа буолаалыан сөп. Бу күөрдэ буоллаҕына икки өттүттэн киирэр кыахтаах. Икки кыһаҕа короче арааһынайдаан үлэлиэххэ сөп. Иккитэ буолан үлэлиэххэ сөп. Бу холобура бу поддуубу анныгар олордон эмиэ маһынан оттон үлэлиэххэ сөп чоҕун суох буоллаҕына. Шашлык буһарааччыбыт иһирдьэ. Тун биһи аймахха уусайынан манна бары илиилэригэр үчүгэйдэрэ. Ти мас уустара бааллар. Уусайынан ти уһаммат даҕаны дьоннор Эми бээлэригэр ону-маны оҥордохторуна ордук буолар, илиилэригэр холобура үчүгэйдик уруһуйдууллар. Ити холобура биир убайым манна ити маһынан уһанар, онон олорор. Биир убайым эмиэ Бүлүүгэ эмиэ маһынан уһанар. Тугуннаалар аҕам миигин үчүгэйдик уруһуйдуур, ийэм эмиэ дии курдук. Онон олору даҕаны манна тимиргэ сыһыара астахха иһин биир тимир ууһа буолан тахса этилэр бу. Но ол бу диэн этэр кыам суох өбүгэлэрбэр бу кини тимир ууһа этэ игин диэн. А так урут отой эрдэ бааллара булу. Да, умайан эрэ. Билигин бастаан бу чоҕун дэлби ититиэхпит. Тэллэх курдук оҥоруохпут, ол үрдүгэр болгуобутун ууран баран, уже көмөн бараммыт дэлби ититиэхпит. Көмөр, көмөр диэн чох. Бастакы оҥоһугум эйиэхэ туһатай? Бастакы оҥоһугум быһах ба. Тимиринэ. Бастаан хаҕылыйбар буоллаҕына, ото уруккаттан ымсыырар этим. Онтон буоллаҕына Бүлүүгэ муус кыһааччыбын күрэхтэһиигэ. Ол онно аан бастакы муус кыһарбар буоллаҕына инструмент оҥосто барыппыт. Акимов Иннокентий Киэсэ диэҥҥэ. Онно Киэсэ ол хаана Киэсэни билбэппин. Онно тиийэн инструмент оҥостубуппут. Ону Киэсэ тубээтэ да билиин билбэтэ буолуо. Онтон кинини көрөммүн ымсыырдаам дии. Мастерскойга оннук мастерскойга хаҥа киирдэҕим дии. Кыстык тураар, оһох тураар эҥин. Киирэммин ымсыырбытым. Инструмент бөҕөтө, хомус заготовката бөҕөтө сытар. Быһахтар ыталлар, чох бөҕөтө эҥин диye курдук. Онтон өрөтөр буолбакка кыстык атыылаһабын диэн биллэрии таһаардым. Бу турар бастакы кыстыгым манна остуолга. Бу буоллаҕына ону Эдьигээнтэн кэлбитэ. Ону ыйыт-тайыт буолааччы. Хайа үлэлээтиҥ мин сылы быһа кыстыгын атыылаһан бараммын үлэлээбэккэ турдаам дии. Онон түлүпүөнүм алдьанан нүөмэрэ барыта үтэ аалбыта. Үлэлээн эрэбин диэн биллиэхпин баҕарбытым. То көрөр буоллаххына үлэлии олоробун бу. Баччааҥҥы диэри хас сыллаахха ылбыппын? 18-ка дуу? 18 сыллаахха быһылаата ылбытым. Ити бастакы отуттаах кыстык, кыракый кыстык. Үчүгэй кыстык итиннэ батыйа игин барыта анньыы игин барыта охсуллааччы итиннэ. Ото итиннэ дьаамаҕа оҥорооччубут холобура иһирдьэ дөлбүн мас хаалаан баран уоттааһын очоҕурбутун кэннэ ылаҥҥын дөлбү халгын киирбэккинэ хаппахтааһа. Онтон дьаама сиргэ көмөр оҥорор буоллаххына 2-3 күн кэтэһэн биддарья. Онно бочкаларга оҥорооччубут бочкаҕа уже хассыныгар уже бэлэм буолбут буолар. Эмиэ маннык баһа-баһаҕын кутаҕын эбэтэр иһирдьэ уоттуоххун сөп. Бочка балай эмэ улахан буоллаҕа, дьон онно элбэх түрдээх. Оннук ба. Холобура уһаарыыга оҥорорбутугар эмиэ хас икки аҥаар да үс тууйун бочка барааччы. Үс аҥаар этэ дуу, умнаас сиппит. Дьону көрөн ымсыыран, көрөн тун баҕатыйан иин диэбит. Баҕам туох этэ, күүстээх этэ миэнэ. Ол иһин ити кыстык Эдьигээнтэн иин аҕалтаран. Өссө ол туоҕа эмиэ билиин да туһалыы турар. Чыскы биэрбитэ, ыыппыта. Онтуйун билиин да туһана сылдьабын, эбиэскэ. Онтон ыла хантан кэлбитэй диэтэх оннук бастакы быһахпын буоллаҕына убайым гарааһыгар оһоххо охсубутум күөрт туруоран баран бу кыстыгы дьон чоҥочоххо чуккаа туруоран баран быһа охсон көрбүппүт онтон ити хабы саҥа киирдэхпит бу дьиэҕэ котельнайбын мастерской оҥораспытым дьэ быыл оннук маннык бөҕөтө биир чочулаах этим ону туох баар этэ бу бор машина баар этэ онно оннук курдук аҕалаабытым онно манна аалаатаан иһин дии курдук таһырдьа инуһанааччыбын мастерской оһохпор таһырдьа кыһа туруорамман кыстыкпын туруорамман онно инуһана сатааччыбын. Билигин болгуобутун бу чохпут һылыйда, һылыйда итийдэ. Туол болгуобутун угарбытыгар ити туоҕун ититэбин тэллэх курдук оҥоробун. Итии. Ол үрдүгэр буоллаҕына олордон кааһабыт. Тэтини билигин кытардабыт, ититэбит дэлби. Үрдүнэн көмөрбүтүн кутабыт. Бу чоҕу тоҕо көмөр диэбиттэр эбитэ буоллар, ону бэйэм токкуйдааммынан отон дьон да этэринэн диэбит курдук туох ба. Урут маннык хабаан диэн дьаама хаһан онно чох оҥороллор, буну көмө иһэллэр ба. Халгынын хаайаарылар. Ол иһин көмөр диэхтэрин эбэтэр Билигин ити болгуону ылан баран чоҕунан көмө астым дити. Ититээрибин. Ити уһаарыыга эмиэ холобура эмиэ көмө ааҕым ба. Ол иһин баҕар көмөр диэн буолуо билбэтим. Та билигин кэтэһэбит. Билигин арыы кытарбытын кэннэ Таһаараммыт манна кутуохпут, бураалыахпыт. Күнүс сарсыардаттан күнүс киэһэ улаханнык тыаһаабакка улаатыйым биир. А так туора ыксал ыйым буоллаҕына иһин биир өттө түүннэри үлэлээһиннэр бааллар ба. Онно барый Вася хороҕор утуйбакка сарсыарда иһиттэҕин диэри үлэлэннээччи. Ити күрэхтэһии ыһыахтар иин кэмигэр оннук буолааччы. Ата ыһыахха үксүн күрэхтэһии ба. Ону күрэхтэһиигэ успейдиһэ тааҥҥа. Аны билигин барыта туох буолбута күрэхтэһиибит балаһыанньата барыта маннык хаха тимиринэн күрэхтэһии буолла дии. Туох отун хаха тимирин туоҕа бу туоҕа дииллэрий хөргүтүүтүгэр тыһыалаһа оругоннук бу барыта оннук буолар. Ити хомуспут кыттыйбыт иһин барыта быһахпыт, батыйабыт. Эн ордук туохха уһанаҕын? Билигин үксэ барыта быһах булла. Так ити быһаҕынан эрэ буолбакка оҥорор оҥоһуктарым диэн тимиринэн хомус, кыттый, батыйа, анньыы, оннук эрэ оннук маннык. Дьоннор кэлэннэр ону-маны өрүмүөннэтэллэр. Тараахтарын, чаастарын иһин ону-маны көннөттөрөллөр. Дэриэбинэ кытыытыгар олоробун. Онон арыый миэхэ маннык уһанарбар табыгастаах. Оннук. Тыаһым-ууһум иин. Уотум-күөһүм, буруом-тараам диэбиккин. Бу бэлэм буолла, маны билигин бурааланарга бэлэм буолла. Онтон үс тугу тутуһаатыыбын. Бөҕө буолуохтаах, удобнай буолуохтаах, уонна кыраһыабай буолуохтаах дии. Ол үс хаачыстыбаны тутустаххына үчүгэй буолар ба. Так. Бураалыыбыт. Аа, баратыгар кутаатыыбын. Ууран кэбиспэккин эбит дии. Аа, то бу атын сиргэ тоҕумаары дии курдук. Бу буоллаҕына кузнечнай сваркаҕа наадалаах табаарын быһаарбытым курдук. Кини буоллаҕына халгын киллэрбэт бу пуораларын иһигэр акалина үөскээбэтин диye. Умайыы тахсыбат бу халгын суох буоллаҕына, умайыы тахсыбат буоллаҕына акалина үөскээбэт. Акалина баар буоллаҕына тимир тимиргэ кыайан сыстыбат. Билигин буолла уже туохха таһаарабыт? Сварочнай температураҕа. Элбэх чох кутабыт. Хаха тимирэ буоллаҕына үлэтэ ынырык элбэх. Ол иһин сыаната эмиэ атыылыыр буоллаххына онно уже сыаналаах оҕус буолар. Көннөрү боростуой тимирдээҕэр боростуой тимирин түргэнник оҥоһуллар курдук. Онтуйуҥ буолла бэйэтэ историялаах буолар бу. Элбэх ырыаны ыйдаан тиийэн. Ол өрүс тааһын хомуйаҕын, онтон кэлэҥҥин буоллаҕына ол өрүһүн тааһын костерга уматаҥҥын уордьуктыыгын, ол уордьуктаан бараҥҥын үнтүрүтэҕин, онтон буоллаҕына оһоҕун оһох буоллаҕына оһох оҥостоҕун, онтон эмиэ бэйэтэ улахан үлэ. Ол онтон чоҕун оһох буоллаҕына аны чох бэлэмниигин. Ол биир быһаҕы оҥорооругун даҕаны оннук хас да күнү быһа ыйынан ол биир быһаҕы оҥоруоххун сөп холобура. Быһаха тимириттэн. Онтон туттарга холобура Туттарга буоллаҕына күрэхтэһиилэринэн көрдөххүнэ хороҕор ити промышленнай тимирдэри куһарааччы. Саха тимирэ. Отой үчүгэйдик хатаммытыҥ туоҕа показателя үрдүк буолааччы. Холобура ити Хадимна, Сатимы, Фен диэн үчүгэй тимирдэр бааллар. Олору кытта тэҥҥэ бараалааччылар отой ресторан. Нук углерода эгин углеродтаах буолар үксүн туох диэн углерода уох өттүлээх буолар ити болгу сорох өттө углеродтаах буолар. Ону буоллаҕына чэ араараҥҥын углеродтаах уонна углерода суох ымнаҕас тимир диэн. Ол ата углерода суоҕун хаппат. Ол хаппат тимириҥ буоллаҕына маннык режущай инструменнарга барсыбат буолар. Ымнаҕас буолар бу. Көннөрү туохтарын хомус корпуһун оҥоруоххун сөп, эбэтэр ат игин иҥэһэ оҥоруоххун сөп, үүн оҥоруоххун сөп диэн курдук уостуган иһэн араас тугу баара оҥоруоххун сөп. Ата маннык быһахха батыйаҕа анньыыга барбаттар. Бэлэм буолла уже. Ачыкы. Биэрбитиҥ да миэхэ. Эу баар эбит. Бу сварочнай температура таҕыста уже. Ураган. Эрэнээриҥ эрэ. Наһаа чугас чугаһаама. Go, go, go. Бу болгуоннан үлэлиир наһаа үчүгэй бу. Интэриэһинэй, долгутуулаах. Уонна били түмүгүн көрөргө үчүгэй. Оннору кыһыралаах үлэ кэнниттэн холобура тутан олорон үчүгэй бу. Бу манна холобура бу хака тимирэ маннык ойуулаах булар дии. Көстөрө ду көстүбэтэ ду. Бу барыта маннык бу сулуой сулуойунан. Бу буоллаҕына хас сулуойутай? Уу хас умна истим дии. Ити быһахпыт киэнэ буоллаҕына 380 хас эрэ сулуой. Бу 200 хас эрэ сулуой быһалаата. Көрдөрүҥҥэ Буоллаҕына бэйэм кэргэннээхпин Мария диэн. Онно икки уол оҕолоохпун, онно кыра кыыс үс оҕолоохпун уопсайа. Уус киһи этэр атыннык эттэххэ тыыла кини көмөлөһөөччүлэрэ, кини дьиэ кэргэнэ баар буолуо. Атын өйөбүлэ дии улахан суолталааҕа буолуо дии батта. Оннук ба. Холобура мин кэргэним мин кэргэммин кытта билим үлэлии олору. Буоллаҕына учуутал этим бу иннинэ. Икки сыллааҕыта үлэбиттэн уурайбытым. Уже билим манан эрэ олорум. Кэргэним буоллаҕына эмиэ учуутал этэ. Эмиэ былырыын былырыын эмиэ үлэтиттэн уурайан миигин кытта манна үлэлии олорор. Бэйэтэ самозанятый ийэм буолан. Миэхэ буоллаҕына туох быһах оҥоробун, ол оҥорбуппун кини буола кыынныыр. Итиннэ араас хайдах баар кыын оҥорор билиэн. Ньурбаттан төрүттээхпин, манна кийиитти кэлбитим 2013 12 сыллаахха. Манна 13 сылтан олорбуппут дии, Чочуга. Олороммут оҕолонон, төрөөн, мин бэйэм үс оҕолоохпун. Үксүн поход олордоҕум дьэ, оҕо көрөн олорбутум. Онтон бэйэм олоророн эмиэ дьарыгырабын ээ, илиибинэн дьэ иистэнэбин, баайааччым, элбэх ону илиибинэн ону-маны оҥоробун, бэйэм интэриэһиргиибин оннук. Ото оҕо эрдэхпиттэн бэйэм иистэнээччим ээ. Кыра эрдэхпиттэн бэйэм оскуола үөрэнэ сылдьан иһин вышивкалааччым, там тохторго выставкаларга иһин кыттааччым бэйэм эмиэ. Ол иһин Намҥа киирдээнниттэн художественный эмиэ уруһуйдуубун. Сана истэнэбин, оҕолорбор иһин таҥас тигэбин. Кэргэммин кытта студенна сылдьан билсибиппит, Сэмэни кытта. Иккиэн Нам педколледжыгар үөрэммиппит бииргэ. Биир, биир курска түөрт сыл үөрэнэммит, ИЗО уонна черчение учууталын идэтин ыламмыт, бүтэрэн баран ыал буолан олордохпут дьоннук. Онно бэйэм оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым, учууталлыы ИЗО учууталынан. Онтон бу поход олорон баран кэргэммин кытта аа-дьуо кыралаан үлэлэспитим. Дьэ көмөлөһөөччүм. Биир кынна тэһээр оҥороҕунуй? Эбэтэр күҥҥэ хас кыын оҥороҕунуй диэн буолар дуу? Күҥҥэ күҥҥэ элбээбитэ биэс кыын Болороҥун Ото ким олордохпуна элбэх дьиҥэр. Тугу да гыммакка, а так мин дьиэбэр ойон таххан ас астыыбын, оҕолорбун аһатабын, хайыыбын, иһиппин сууйаннар тахсан үлэлиир буоламмын биэс күн оҥоһуллар. Кэргэммэр кыралаан көмөлөһөн аҕалаабытым. Баһаалыста миэхэ кыынна тигэн биэр эрэ диэбит курдук этээччи. Оҕобуну тутаммар түүн чэ тигээччи кыыннарын. Онтон кыралаан чугаһаан хаартыскаҕа түһэрэр буолбутум, видео устар буолбутум, соцсеттэрин хайыыбын. Реклама таһаарааччы мин чэ кыралаан. Онно сылдьааран видео уста сылдьааран кыын оҥорбоккун доттон диэн хайаабыта бэйэтэ эппитэ. Аны кыралаан киирэн кыын оҥорон киирэн барбытым. Кини миэхэ быһах биэрэр маннык. Быһах биэрдэҕинэ мин маннык кыыннаан биэрэбин. Кыыннаан диэн оччоти кыынын бэйэн оҥороҕун. Бу кыын, аха, кыынын бэйэм оҥоробун. Бэйэн кыһаҥҥын оҥороҕун да? Аха, это туох клейдаан ол тигэммин чехолун уопсайынан оҥорон бартын. Тигэн, хайаан, клейдаан. Онно оҥорон баран упаковкалыыбын, уонна атыылыыбын. Почтанан иин ыытабын. Хэмэн хайыыр оннук оҕобун аһатар. Алаадьынан, тылынан. Мин ыраастыыбын. Хатыанна. Мастерскойу. Кожаннан дьарыгыраары сылдьабын. Кошелек, там, сумка, хахалы орнаменнаан лазерный станок атыласпыппыт дьэ. Соцконтракка киирсэн. Онон гравировкалаан игин суумкалары, кошелектары оҥоруохтаахпын. Истин массыына ылбыппыт ол. Дьарыгыраары дьон. Оҕолорбут эмиэ бэйэлэрэ илиилэригэр эмиэ талааннаахтар. Уруһуйдууллар эмиэ үчүгэйдик пластилинныыллар. Учууталлар иинэ этэллэр ээ. Талааннаах оҕолор, ээ талааннаах ыаллар оҕолоро кырдьык эмиэ илиилэрэ талааннаахтар быһалаах дииллэр. Көмөлөһөллөр иинэ. Улахан уолбут аҕатыгар кэлэн быһаҕыйын оҥорор маһынан кыһан оҥоттороллор. Манна көмөлөспүтэ буолан оонньууллар. Ону паапалара, аҕалара хайаан биэрэр. Маннык оҥор, оннуккун диэн. Кыстар кыһаллар иин быһаҕынан маһы. Уһуйааччы курдук буолан, маны көрдөрөн сүбэлээн. Аха, интириэһиргииллэр уолаттар. Кыспыт кырата Кыспыт кырата бэрт пока. Былыр манан тимирдэнэн олордохторо. Билигин холобура уһаарбакка даҕаны киһи көннөрү тимиринэн уһана олорор кыахтаах бу тимир буолунай быһыллаатарба. Онтон маннык диэн именно киһи мастерствотун көрдөрөр уонна былыргы өбүгэлэрбит иһэринэн диэбит курдук үчүгэй ба. Интэриэһинэй уонна маннык уһаарыылар буола тураллара наадалаах бу холобура. Быстан хаалыы оһоҕун наада. Биир. Отон биһиги эрэ буолбакка, уустар эрэ буолбакка, уопсайынан дьон билиитэ норуот баайа диэбит курдук. Ол иһин син биир киһиттэн киһиэхэ бэриллэн бара туруохтаах. Умнуллан хаалыахтаах. Син биир теоретически эрэ хаалан хаалыахтаах, син биир практически эмиэ үлэлэнэ туруохтаах.